Wénten tios tari topéng bujuh buang sanget. Tunas titiang tepuk tangan mangda meriah. Ngiring rajin dumun pang wénten ring utama, wénten ring madya, wénten penuhi dumun niki, genah niki. Krama adat titiang sareng sami, penuhi dumun niki genah ring utama madya. Yan ten malisangan dados ring nisaning madya, ring sisi langit. Semetoné sing ada ané madan kenyel. Diapin ujan, diapinan semengan ngayah tengai, ngayah sanja, ngayah jeg tetep semangat, tunas titiang tepuk tangan. Ayo, tuh, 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 tuh. Tuh, cihna ciri raga nangun yadnya ané madan satwika yadnya. Makejang dadi masemita girang. Angkaya iraga mayadnya do cingak hargané, do cingak jumlah nilai uangné. Menapa ané ané cingak kéngkén proses iraga uli ngayah nangun kebersamaan nyama braya kantos puput ikanang yadnya. Ditu ané nayang. So, tetujoné. Yén suba iraga uli ngawit, ban-ban lantas pamargin yadnyané, pakedék pakenyung iraga sing ada ngerah rasa kenyel. Angkala dané kéné. Men, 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 men. Disubané puput Ida Sang Maraga Sang Katrini, Ida Sang Maraga Siwa Pasupati, Ida Sang Maraga Buddha Sanggraha, Ida Sang Maraga Siwa Waisnawa. Muput ikanang yadnya bhur buah suah punya. Trilokané né, oh, ya, subané madan nepek jani. Malarapan antuk Sang Pamarisuda Jagat. Oh. Heeh. Sang Pamarisuda Jagat, ya? Siwa tanpa Buddha, tanpa Budi kang yadnya. Hah? Buddha tanpa Siwa, tanpa Sidi kang yadnya. Oh. Suba masaning masa. Men lantas jani? Tugas kak mai nak mendak linggih Ida Maraga Dalem sida kang. Oh, Ida Palungguh Dalem. Pinaka puputin ikanang yadnya, pinaka upasaksi kang suraja karya. Pang saja sida karya, sida purna, labda karya, labda purna. Angkala yanin mangiring-ngiring pedak-pedak, oke, negak-negak, cinuk negak, cinuk. Aduh, aduh. Singgih Ratu. Ratu Paduka Dalem sida karya. Tegal Mekep. Dados sampun mangkin. Pangraja Guru Dadi atur sareng sanggar tawur. Iring mangku iring. Duita Pan Suci Pan Mén Yuni. Mendak griya ring Mén Riana, Mén Ratna. Sané mendak ring griya Tegal Mengkeb. Transportasi Pan Dika, pangiring Pan Tulis, Pan Sedia, Pan Ardi, Pan Kokoh. Mawinan titiang niki sané mendak mangkin ring griya Tengenan Saren Tengah, Gurun Pira, Pan Sukma, Pan Wida, Mén Suci, Mén Yuni. Sané mendak ring griya. Aduh. Iya. Aduh. Ya, lu. Maksud nih, sih. Maksud nih, sih, maro panjang. Masyarakat. Swastiastu. Aduh, ampun. Niki semeton tiang. Maklum tiang niki, yadiastun adat tiang niki angkat ada ketua panitia. Pun pedalem tiang niki semeton ten kabanget malih tiang atur niki. Sampun sami uning pakaryan, sané ten malih onéngan tiang niki. Kéné semeton tiang angkat, masih tiang ké nyamuk, tiang kata. Niki tiang nak kagum niki kén semeton niki, yakti, yakti aja niki, sami yadnya margi antar. Nah, titiang diatur saking udah kala titiang niki, manah ngaturang ayah sesida antuk, mangda napi pangabdi ida dané titiang kula raris kapanggih kajang pungkur, ngedemuang karahayuan kalian. Kan kénten niki. Oh, pasti. Pasti sami makayunan ngrereh karahayuan. Kénten nggih, niki duaning yadnya niki, niki sampun dados kesepakatan sareng sami, ida dané ngayadnya jelasang sradia ageng, niki tetujuan mangda sami ngabdi karahayuan, nggih mangkin. Niki sampun mamargi yadnya niki, sampunang marasa kenyel, ikhlas nika harus dasarin antuk ikhlas, nggih. Nggih, ampun, ampun, ampun. Nah, mangkin niki mangda uning masih kawéntenan titiang niki ngaturang ayah niki sampun mamargi patut anggar niki sané mangkin. Yadiastun sampun kabaos becik pamargi yadnya, ida dané sampun sami magarepan pang mangda mulus. Pang lebih mulus deh niki. Dan cukup aji becik kan pang mulus. Napi sané kakadi mangda melihang rahayuan niki dulung puput niki sedulung pamargiang sida karya. Nah, niki sampun mangda sami nguningin napi kasujatiané niki. Tuh, tulis semua ratu ngalisir, sampun angkat niki pamargi yadnya. Yadnya semeton niki, nggih, tulus, tulus, ada-ada lagi. Nggih, niki mangda antar, mangda komplit. Nah, iya, iya. Niki raris apa tuh kedagingin sida karya. Nah, tiang lantas tunjuk kanggon panitia lantas jekeni bobohan. Makin nggih sareng-sareng napi sujatiné niki. Mangda kapuput antuk sida karya. Nggih. Baba wancan titiang, kaltunasin titiang, kénten. Nah, niki duaning ring puri wénten masih panglingsir, mangda ida dané uning masih akidik napi suksman saageng-ageng yadnya bahang prabia malih kalanturan antuk sida karya. Nggih, niki akidik niki secara garis besar manten. Énten yén soyang, sesuai akéh kata waktu ampun ngintip. Uling di sanjung antos jam 3, ida dané manjahan caru ampun ngintip ya. Aduh, ampun pedalem ya, sampun abiang ngiring antuk lah cahya nika mugi ja napi sané kaabdi prasida bagus. Énten. Nah, niki sadurung medal, niki sadurung tiang nangkilin panglingsir tiangé, nah banget masih tiang ugi umuh kén semeton riki ten kénten ngiring bénjang-bénjang niki napi ja yadnya ngiring sareng-sareng margiang. Di tuyuhan ten kidik, aluhan ten kidik, sampunang bangetang nika. Nak sami madué.